Бу арахсыы түгэнигэр холобур чэ чүөчэ оҕоломмут, оҕолонон тахсарыгар кэргэнэ көссөр көссө кэлбэтэх. Ытыы бөҕөнү ытыыр, хомойуу бөҕөнү хомойор, сүтэн хаалар. Онтон 2 сыл буолан баран күөрэйэн кэлэр. Күөрэйэн кэлэр бу мин биологическай аҕата буолабын диэн өссө хуутунан дакаастанар. Онтон дьаны оҕобун көрүөхтээхпин диэн. Чүөчэ көрдөрүөн баҕарбат. Эмиэ сүтэн хаалыа диэн баран. Аны эн кэллэххинэ мин туох диибиний, хайдах эйигин оҕобор ким диибиний диэн диир. Бу ким аҕата, аҕата диэбэппин мин эмиэ баҕар ол билинэн истэҕинэ эн эмиэ сүтэн хаалыаҥ дии диэн. Онтон дядя Антон диэн диэҕим оҕобор эйигин диир. Ону онараа киһи билэспэх хада дядя булуох мин кини аҕатабын диэн. Мин буолабын а кини аҕата диэн. Чочоҕо Антон диэн диэҕим диэн хитигирдик бэйэ кэпсэтии быһыытынан поэтапно барар. Аны буоллаҕына эн бу оҕоҕо холобур 2 хаастаах оҕоҕо 10 хаастаах оҕо оонньуурун аҕалан биэрбитиҥ диэн турар кэргэнэ эн оҕо хайдах иитиллэрин тугун уонна хайдах эн маннык оҕоҕуну ылан көрөн илдьэ сылдьыаххыный диэн туох хайдах оонньуурун оонньуурун да билбэккин диэн онтон дьэ итинник дьэ кэпсэтиһэннэр уонна туох диир суох мин ханна да хайаабатаҕым куруук кэлэн турар этим хас киһи аайы түннүк анныгар турар этим уонна эн хайдах оҕоҥ пленкалыыргын оҕоҥ көрөргүн барытын көрөн турбутум киһи аайы кэлэр этим муннукка тураммын көрөр этим түннүгүнэн диир ону холобур медиацияҕа эн ону чүөчэ этэр мин вообще это бэһис этээскэ олоробун уонна түннүгү хаһан да арыйбаппын диир били оҕо тымныйыа диэн ол аата хымыйалыы олороҕун диир буоллаҕа дии. Ону эн медиаторын холобур эн бу хымыйалыы олороҕун, дьэ эн буруйдааххын, эн накаастаныахтааххын, эн буруйу ордук эн үгүөхтээххин диэбэт. Уонна медиаторга холобур оннук дакаастабыл да наадата суох курдук. Элбэх кумаахыны мана аҕалан остуолга ууран кэбиһэр, ону көрүмүөн да сөп медиатор. Ол гынан баран боппуруос биэрэр. Холобур, кокус встреча диэн баар. Көрсүһүү тус-туспа бэйэ-бэйэлэрин кытта тус-туспа хоско баран эбэтэр ол биир өрүтү таһааран баран кэпсэтиллэр. Оннук кэпсэтиһиигэ холобур медиатор ыйытыан сөп. Бу кэргэниттэн арай кидьигон кэргэниҥ манна кэлэн киһи көрөн турбута буолуо, эһигин ахтыбыта, санаабыта, эһигин оннук таптыыра буолуо. Аны таптаан холобур оҕотун билинэн оннук кыммыта кыммыт буолан арай оччоҕойон онно хайдах ыаннаһыаҥ этэй хайдах ылыныаҥ этэй диэн ыйытыан сөп оччоҕо бу эн этэрин курдук били сразу көрөн олороҕун мимика жест хайдах туттарыттан көрөрүттэн баҕар наһаа таптыыр дьиҥинэн оҕотун аҕатын кытта бу билиниллэн биир ыал буолан олоруохтарын арай баҕарар эбит чүөсэ дьиҥинэн да мух-мах буолар туох да диэбэт онтон уже били медиаторын бэйэтигэр холобур туох оҥостор буоллаҕа эр ыланна онтон били хигэнэн таххан кэлэн аны атын боппуруоһу били ис туохтарын туруктарын гар учуоттаан оннук боппуруостары биэрэн таһаарар онтон дьэ онтон дьэ көссүһэллэр олороллор онно дьээдьэ холобур туоҕаттан манна хонноҕун анныттан 1 мөлүйүөн хаччыны ууран биэрэр ону чүөчэ уу хаар баар хайдах маннык диэн мин аны туох диир мин холобур бу оҕо улаатарын бэйэм буруйдаахпын диэн билинэр бырастыыкын диир уонна мин бу оҕом улаатарыгар ону өйдөөн санаан баран баахтаҕа үлэлээн кэлбитим диир Аны ол били бырастыы гыннарыгар көннөрү бырастыы гын эрэ диэн кэбистэҕинэ ол ынараа өрүтүҥ чүөчэн холобур туох диэн бытичча үлүгэр холобур бу уйулҕабар морально-психологический уруон бөҕөлабын, ытыыбын, хоҥуубун, баран хааллар, көссүбэтэҕэ диэн ити кэнниттэн бырастыы гын эрэ диэнинэн муҥурданан хаалаары гынар диэн сөп формальность курдук ылыныан сөп эбэтэр буоллаҕына кини холобур бу хаччы диэн сразу холобур ууран биэрдэҕинэ холобур откуп курдук ылыныан сөп или буоллаҕына дьэ мин ол онно бараадьыбытым чэ ол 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 күн телефоным хатаан үлэлээбэтэҕэ ол иһин кыайан түрүпүөннээбэтэҕим эбэтэр ханна эрэ срочно барардаах буолан хаалбытым ол иһин дьэ кыайан оннук хатамматаҕаҥын диэн дьэ били обстоятельствотын кэпсиир биричиинэтин тоҕо кэлбэтэҕин Ити бу эрэ случайга буолбатах, атын да случайдарга холобур кэпсиир. Оччо ону эттэт аҥардастыыннук. Итиннэ холобур болҕомтону эрэ уурар буоллаҕына, ынараа холобур киһиҥ туох диэн сөп, бу оправдывайсы гынар диэн сөп. Ол иһин холобур медиаторыҥ бастаан буруйун или холобур икки өттүттэн ити конфликт иирсээн буолар буола иһин биир икки өттүгэр ханнык эрэ холобур өйдөспөт буолуу өттүттэн таххар икки өттө буруйдаах да буолуон сөп. Инникке ол иһин холобур буруйдарын эппиэтинэһи кинилэр ылыныахтаахтар, онно тиэрдэхтиэхтээх. Холобур, мин кыдьык сыыспыппын, алҕаһаабыппын диэн, онтон ол дьэ обстоятельствотын кэпсиир, бу маннык буолбута, ол иһин онно ыктараммын, үлэбэр дэлби ыктара сылдьаммын, бу манныкка тиийэн хаалбытым диэн. Онтон дьэ мин эйиэхэ тугу хайыахпытын көмөлөһүөхпүн үһү, хайдах буолуохпутун сөбүй диэн итинник дьэ аргыый аҕай били бэйэлэр икки өттүттэн интэриэстэрин, икки өттүттэн потребностарын учуоттаан дьэ быһаарыныыларга тиийиэхтээхтэр. Оччоҕо хаста хаста да кэлиэхтэрин Хаста да кэлиэхтэрин сөп. Биир эрэ итиччэ дьыалатыттан тутулуктаах итиччэ устук баҕайылар 180 хонук. Психолог курдук буолан хаалар эбит Психолог даҕаны, конфликтолог даҕаны, юрист даҕаны итигирдик хайдаара итинник холобур синтез курдук. Хаҥа профессия көрүҥ вот итигирдик Онутун холобурдары эмиэ Россия холобурдарын эмиэ көрөр буолуохтаахыт дии. Россия холобурдарын көрөбүт. Бу аан бастаан 2010 сыллаахха бу хокуон тахсарын хаҕана холобур бу от ыйыгар хүрбэһиттис чыылаҕа диэтим дии. 2010 сыллаахха онтон атырдьах ыйыгар мен бичэ учуонай буоларым быһыытынан Мин бэйэм этнограф, этнолог, антрополог Онно Российская академия наук, Институт истории этнографии туох ыппыта сайыҥҥы летняй оскуола диэн по юридической антропологии. Онно как раз бу бу сокуону ырыппыппыт. Хайдах бу сокуон федеральный закон об альтернативной процедуре регулирования споров с участием посредника процедуры медиации. Медиация сокуона бу биһиги элбэх национальностан национальностардаах, конфессиялардаах, холобур омуктардаах обществобытыгар эбэтэр Сахабыт сиригэр, Кавказ республикаларыгар, Тываҕа, национальнай республикаларга хайдах тутуллуой хайдах органически киирэн хаалыа дуо диэн. Маннык холобур обычай, сиэр-туом урукку өттүгэр традиция баар дуо диэн. Итиннэтэн Кавказ омуктара улахан дакылааттарын оҥорбуттара. Тыва республикатыттан улахан дакылааттарын оҥорбуттара. Уонна оҕаҕана били Канадаттан эмиэ медиатордар кэлбиттэрэ. Представители первой нации. О правах коренных малочисленных народов эҥин кэпсэппиппит. Хайдах кинилэргэ маннык обычайдар бааллар дуо былыр-былыргаттан бу эйэлэһиигэ диэн. Аны буоллаҕына ол туох диэн этэ федеральная туох летняя школа по юридической антропологии туох суд и альтернативное правосудие онтон двоеточие право обычаи норма обычного права диэннээҕитэ холобур бу обычное правоҕа олоҕуран олоҕурбут сокуон ордук тутуһуллар буоллаҕа дии. Норуот били үйэлээх илдьэ кэлбит обычайдарга, традицияларга үгэһигэр олоҕурбут буоллаҕына. Ордук тутуһуллар. Ону учуоттанар эмиэ. отношения диир курдук үчүгэй да. Дипломат эмиэ курдук эбит. Дипломатическое отношение холобур. Оннук. Медиатор диэн дипломат оруолун оонньуур буолаҕа дии. Холобур икки дойду өйдөспөт түгэнигэр дипломаттар кэпсэтэллэр бытта. Оннук таһым эмиэ баар медиациянан. Эти мобильнай баҕайы уонна были нууччалыы эттэххэ гранями затрагивает очень многое. Аны дьонуҥ бу манна медиацияҕа кэлэн олороннор культура общения аны бэйэ-бэйэтигэр эппиэтинэһи ылыныы бу киһи холобур кини интэриэһин эмиэ учуоттуохха наада диэн итинник үчүгэй баада этическэй нормалары билэргэ тутуһарга киһини истэргэ ытыктыырга убаастыырга итинник элбэх баҕа хайысханы элбэх баҕайы холобур морально-этическэй проблемалары эмиэ таарыйар вот медиация. Ото саха дьоно холоор сабыылаах оҕуспут диэн этэбит дии биһиги. Сабыылаах, Маннык конфиденциальный. Оннооҕор психолог диэн дьэ хаҥ өйдөөн Психологка урут ким даҕаны били психиатр курдук өйдөөннөр иин улаханнык сылдьыбаттар иин этэ буоллаай. То билигин дьэ хаҥа дьэ психолог өйдөөн кэлэн эрэллэр. Онно то бу медиатор эмиэ өйдөөн эрэллэр дуу, хуох иһин төһө элбэх дьон кэлэрий? Наһаа буолбатах. Итини олох чокка этиэххэ наада. Билэ иликтэр бу уопсайынан эйгэ баар буолуон наада обществоҕа итинниккэ тиийэргэ. Холобур, обязательно холобур уһуутунан буолбакка бу маннык медиация диэн баар эбит. Маннык холобур аҕыйах кэм иһигэр экологично, экономично кэлэн баасан кэбиһиэххэ сөп эбит диэн били дьоннор сразу сууту өйдүү түһэллэр. Сууттаһан дьэ мин кинини кэһэтиэҕим, накаастыахпыт, тос мааскатын ылыаҕа диэн. Онтон медиацияҕа холобур икки өттүттэн взаимовыгоднай быһаарыныы ылыныахпытын сөп эбит диэн. Элбэх киһи ыйыталаһар, биһи элбэх консультацияны биэрэбит бу граннарбыт иһинэн. Просто көрдөрөр, иһитиннэрэр, биллэрэр, сырдатар үлэни оттон иһин кыахпыт иһинэн ыыта сатаатыбыт. Эһини тоҕо бу туохха симиигэ таххан испэххитиҥ дииллэр сороҕор. Биһи билбэппит, быһаарсан бараннар наһаа махтананнар, биһи маннык кырдьык дьэ мунтуйа аҕай сылдьыбыт эбиппит диэн онтон дьэ били туохтара өһүллэн аны бэйэ-бэйэлэригэр дьэ холобур туохтаһан киирэн бараллар. Эн холобур эйиэхэ туох нааданый диэн эн туора дьыалары ыйыахтаах этиҥ буолбат ончоҕо онтуккар хаччы наада дуо дэһэн киирэн бараллар. Бүтэһигэр хороҕор туохха бизнес медиацияҕа били хас биирдии киһи бу холобур иирсээҥҥэ киирдэҕинэ мунтуйан хаалар онтугутун эрэ диир холобур чэ икки доҕордуулар бааллар кырдьаҕас дьоннор олор иккиэн совместнай холобур били урбаанньыттар тэрилтэлээхтэр улахан баҕайы онтуктарыгар холобур оннукча үлэлии сылдьаллар, онтон бу биир киһитэ олохтон туораан хаалар, эмискэ баҕайы, дьикти баҕайы обстоятельствоҕа. Онно уола нэһилиэстибэҕэ киирэр, киирэн баран эдэр уол. Опыта иҥинэ суох. Уонна туох дии саныыр, дьэ бу аҕам бу маннык дьикти баҕайы туохха обстоятельствоҕа киирэн маннык суох буолбутугар бу ити, ити киһи буруйдаах Ити киһи кытты хайаан да дьэ кыттыгастаах буолуохтаах диэн били бэйэтэ бэйэтигэр хайдах ханыырынан оннук дьэ били клубок улаатан улаатан дьэ иэстэһэн туох өйгө санааҕа киирэн холобур хас ол туох сделка буолаары гыннаҕын аайы дьэ били нууччалыы така палка в колеса туруоран онто ыһылтаананы хуттаһан дьэ хүбэтэн таххата дьэ иҥнара суукка дьэ эриллии бөҕө киирии такка адвокакка үп-харчы бөҕө баранан ньиэрбэ алдьанан бараннар Холобур, туохха медиатордарга кэлиэхтэрин сөп. Кэлбиттэр кэлбит түгэннэрэ баар. Ол онно дьэ били олорон эрэ дьиҥинэн ол туохтарын үптэрин били тыырсыы диэн заявлениеларга суруйбуттара. Дьиҥинэн оннук курдук таһыгар көрдөх атаах иһигэр буоллаана дьэ били кэпсэтии барбытын түмүгэр туох диэн бу эдэр уола кыдьаҕаһа туох диир буоллаҕа дии холобур ол кини оннук ханыырын хайаабат даҕаны хэрэйэн да көрбөт бу аҕа аҕабын кини кыттыгастаах хайаабыт дууһатыгар бу буолуохтаахтар диэн сөп оннук ханааба бу эдэр уол кэлэн өссө манна туохтыыр опыта да туга да суох эрээтин быраабын хачайдыыр диэн онтон кыыһырар бу уол буоллаҕына иһигэр били иэстэһэр ханаалла онтон дьонно били дьиҥнэрэ таххан кэлиэн сөп уонна уол холобур били кокус встреча тус-туспа эмиэ көрсүһэр буоллахтара дии. Онно холобур медиаторын билбитэ сотору-сотору аҕам да аҕам диир. Дьигинэн аҕата былыр үйэ хуох буолбут киһи буоллаҕа дии. Бу манна холобур бу баай-дуол тыырса кэлэн олорор буоллахтара дии. Тоҕо эрэ сотору каждому удобном случае аҕам диэн тугу эрэ этэн иһэр, быраҕан иһэр. Онтон дьэ медиаторын били хабан ылар. Бу манна да туох эрэ баар быһыылаах. Онтон билбитэ буолан бу киһиҥ били олохтоҕуна ол бу иэстэһэр анаала. Онтон дьэ уже туох медиацияҥ туоҕа аты сиргэ иэҕиллэн хаалар. Били үп-харчы ытырсыыта буолбакка бу дьэ хубу итиннэ аҕата хайдах аҕата хайдах обстоятельства ханнык түгэҥҥэ киирэн итинник ону дьэ ыйыталаһан киирэн бараллар. Аны өр баҕайы медиаторы хойулуру тургутан көрөллөр. Баҕар бу ити эдэр уол дикки буолуо диэн. Эбэтэр эдэр уол бу ити кырдьаҕас киһи дикки буолуо. Ону дьэ тургутуһуу онно эмиэ дьэ медиатор үлэлиир. Медиатор нейтральнай буолуохтаах. Беспристрастно не хайа да өрүт өрүт холобур интэриэһин өрө таһаарбат, өрө туппат. Ол онно дьэ билбиттэр арай буоллаҕына олох даҕаны туох даҕаты ол кини аҕата ол олохтон туорыырыгар бу киһи табаарыһа уруккута туох даҕаны сыһыана суох. Буола онтугата били дакаастанан биллэн таххар. Уол итэҕэйэр, самое главное чэ бэйэлэрэ хайдах сыһыаннарыттан тутулуктаах. Бу уол онну итэҕэйэр. Кирдьик оннук эбит сыыһаан ыһыдьыбыт эбиппин диэн. Аны дьэ илии тутуһаллар, уонна тэн туохтыыллар, просты кынсаллар, хитигирдикчэ уже туохха кэлэ. Хөбүлэҥҥэ кэлэ, аны били ынараа кыдьаҕас киһиҥ ол уолга тэрэн хаҥа били дьыала тэрийиэхтээх этиҥ, онтука хаччыҥ тиийэр дуо диэн. Бу ол бу иннигэр холобур 10 да тыһыынчаны уступиыкыммахха олороллор. Холобур 5 да тыһыынчаҕаны 1 да тыһыынчаны уступиыкымматтыы олороллор бастаан кэлэллэр. Онтон дьэ бүтэйгэр тиэн аны дьэ ол эйиэхэ хаччы наада дуо мин биэрэн эриэхпин хөп диэҥҥэ тиийэн хаалыахтарын. Онон итинник холобур түгэннэр эмиэ баалар холобурга. Ото бастаан били атын өрүттэрин көрбөккө наар бэйэтин тугунан Оннук аха, оннук аха. Ол киһи да санаатын билбэккин, бэйэн да санаа атын Бэйэтэ хэрэйэн көрө-көрө били били конфлигы иһигэр холобур иитиэхтээн улаатыннаран иһэн ол аайы били эскалация барар. Оны кыһырбыт киһин били хараҕа бүөлүнэ сылдьар. Бүөлүнэ сылдьар. Манна кэлэн буоллаҕына ол правила этикета баттаһаллар уонна чэ ол быраабыланнан барар барыта. Аны былаана ити бу билигин школьнай медиацияҕа гран ылбыппыт, онтуппутун үлэлии сылдьабыт. Онно холобурдуур буоллахха, холобур оскуолаҕа буолуох улахан пространство буоллаҕа дьэ оскуола эйгэтэ араас буолар төрөппүттэр били оҕолорун көмүскэһиннэр көмүскэһиннэр хотору хотору оннук ииссии таххар быһалаах дии оннук таххар ону холобур дьэ биир бу оскуола оҕото баар. Кини 14 уже туолбут. Улахан кылаас оҕото. Дьоно кини үчүгэйдик үөрэнэрин иһин аны хайын үлэлиир, үлэлээн хаччы оҥорор. Онньа кынан буоллаҕына уолларыгар били бэлэх курдук 105 тыһыынчалаах холобур үчүгэй баҕайы телефон бэлэхтииллэр. Уол үөрэр, оскуолаҕа кэлэр, оҕолорго көрдөрөр, сыһыарыылары көрөллөр. Ол турдахтарына дьэ ханнык эрэ оҕолор дьэ дьиибэлэнэн кэлэннэр, дьэ тоҥолоххо охсубуттара телефона иһиргэ дьэ биир да күн буолбакка дьэ били иккис этээстэн бастакы этээскэ туран дребезги бүтүннүү адьанан хаалар. Уол бу уол туохтаабакка долго не думай диэбит курдук эргилиннэ дааны хыҥаахха тыаһатар. Онтуота муннуттан хаан кэлэр, төрөппүттэрэ ыйсан кэлэллэр. Ийэтэ ынараа уол ол муннун тоҕо устарбыт уол ийэтэ ханнык эрэ из-за какого-то телефона ханнык эрэ телефон туһуттан бу оҕону кинилэргэ холобура 105 тыһыынча диэн улахан хаччы буолбатах курдук хайдаҕар этэн таһаарар кидьик били состоятельнай дьиэ кэргэн ол туһуттан бу оҕону маннык гынна диэн оннукка холобур итинник аны бу уолуҥ буоллаҕына ол иннигэр чэ ханна эрэ мэниктээн эмиэ туора бэрээдэги кэспит буолуон сөп биир сгущенканы остолобуойтан мэниктээн уорбут эбэтэр үс тушенканы диэбик онтуота барыта мунньуллан холобур ПДН-ҥа по делам несовершеннолетних иһин барар буоллаҕына уже туохта деланнар буоллаҕа аны бу муннун тоҕо охсуутун били освидетельствование оҥорон баҕар уһуттаһар буоллахтарына легкой тяжести диэн көстөн хаалыан сөп. Оччоҕо бу уже холуобунайга боҕом эппиэттиир баран хаалар. Бу муннуга охсубут оҕо. Ол иһин итинниккэ холобур итинниккэ тиэрдибэххэ медиа школьная медиация диэн баар. Москваҕа холобур хас оскуола аайы бар. Онно школьная медиацияны медиатордар холобур быһаарар буоллахтарына кэлэннэр дьэ бу за стол переговоров олороннор кэпсэтиһии буолар. Иккиэн сөбүлэһэн кэлиэхтээхтэр аны туран эппиэтинэс ылынан. Манна холобур туох диэн буолбут. 105 тыһыынчалаах телефону ылабыт уонна кылаас чааһын кэмигэр бырастыыгын диэн бараммыт туттарабыт диэн. Онно били куокус көрсүһүүгэ, били биир-бииргэ көрсүһүүгэ ынараа уол аҕата, били муннуга охсубут уол аҕата туох диир, мин итинниккэ сөбүлэспэппин диир. Эһиги медиация диэн холобур икки өттүттэн взаимовыгоднай холобур быһаарыыга киириллиэхтээх диэн эппиккит инники иннигэр медиация буолуон иннигэр онтон манна оннук буолбата диир. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ кини бу били кэпсэтиһии кэмигэр ынараа уол ийэтэ туох диэбитэ эн хаччы хантан кэлэрин билбэккин итинник били биһи эйиэхэ матасыыкылы хаччы уураһыппыппыт онтон 105 тыһыынчата бу манна барар буолла телефоҥҥа онон эйиэхэ матасыыкылы ылбаппыт эн хаччы хантан кэлэрин билиэхтээххин билбэккин ол иһин сайын үлэлиэҕиҥ диир. Уонна дьэ хаччы хантан кэлэрин дьэ билиэҕиҥ бэйэҥ эккинэн хааҥҥынан диир. Ол иһин бу уол аҕата этэр кинилэр барыстаах хааллылар, тоҕо диэтэххэ 105 тыһыынча диэн кинилэргэ улахан хаччы буолбатах. Аны ол итинник холобур уоллара үлэлээн хачча хантан билэрин билэн поучительнай буолла диир. Ото биһиэхэ тугу биһи 105 хокуобайдаах телефоннаах этибит, онно уже телефоннаах хааллыбыт, уонна өссө оказывается били биир-бииргэ кэпсэтиһигэ этэр бу ыаллар туоҕунан били компанияннар группанна сылдьаллар эбит били тоҥолоххо охсубут ыал. Ол иһин буоллаана ынараа табаарыстара бу уолу дьэ буллиннаан киирэн барбыттар. Ону билэн ити итинник этэр буоллаҕа дии. Аха, инньэ диэн этэр, холобур, конфиденциально. Ол медиаторыҥ баран ону этэн биэрбэт холобур. Барыта конфиденциально буолар, барыта хабыылаах буолар. Дьэ, ону онтон халгыы дьэ медиаторыҥ итини учуоттаан аны переговоры ыытар. Аны холобур атын күҥҥэ көһөр, атын күҥҥэ көһөн холобур кинилэр удобнай кэмнэригэр холобур бу биһи балтараа чаастаахпыт медиацияҕа халгыы кэлэбит диэн, халгыы кэпсэтиэбит диэн. Тоҕо диэтэххэ бу ити ынараа өрүт уже недовольный диэн. Онно кэлбиттэригэр дьэ халгыы кэпсэтиһии буолар. Онно дьэ кэпсэтэн-кэпсэтэн хаһа били унньуктаах кэпсэтии кэнниттэн туох дииллэр. Оказывается, ол ынараа өрүт били телефону адьаппыт хотон олоххо охсубут уол аҕата куоракка били спорт клубтаах эбит. Онно бокса секцията баар эбит. Ол бокса секциятыгар бу оҕоҕо үс тыһыынчалаах үс ыйга босхо сертификат биэрэллэр. Илии тутуһаллар, онно бу оҕо холобур аны туохтаспаппыт диэн, иирсибэппит, айдаарсыбаппыт диэн, онно бииргэ бу секцияҕа ол оҕолору кытта бииргэ группаны кытта бииргэ сылдьар буолар. Итигирдик эҥинчэ бэйэлэрэ хайдах кэпсэтэллэриттэн. Оттон ити холобур охсуһуу дуу, эчэйии дуу бар түгэнигэр Сокуонунан учуутал биллэрэр бырааптаах бутах да холобур бу биллэрэр ис дьыала органнарыгар ис дьыала органнарыгар холобур медиацияҕа биллэрбэккэ медиацияҕа холобур кэлиэхтэрин сөп кунама туох диэн ити били легкай сирэххэ төһө тугуттан тутулуктаах чашыһыттан вот Онтон кыратык маннык Ото улахан холобур холуобунай дьыала буоллаҕына ол били изнасилование или коррупционнай иҥин буруйдааһыҥҥа итиннэ медиация барбат. Медиация барытыгар буолбатах. Оннук. Итинниктэргэ только суутунан эрэ. Буруй олата Бу манна трудовойга ыараханыттан тулуктаах буоллаҕа Сөп. Онуттан бу түгэҥҥэ холобур киһи эһиэхэ кэлэн улаата итэҕэлин эмиэ ылыаххытын наада буолла бу Оннук. Кини медиаторы талар. Ону хайдах талары кини онлайн талар дуу или холор билбэт буолу. Биһиэхэ ол аҕыйах медиатор баарынан медиация диэн баарын холор мен хаҥа иһиттаам. Көрөбүн эһигини хааскатын интернетинэн көрөбүн уонна хайдах талан ылыахтаах. Опытын көрөбүн. Онно Саайка үөрэхтэрэ уруллаа дьэр дипломнара. Ол чахчы профессиональный медиатор буолар диэннэр диэн удостоверениебы диплому бар. Уонна онно кыратык билэ туох бар. Бэйэбит ханнык хайысхаҕа үлэлиирбитин туһунан информация бар. Онон көрөн талар. Рейтинг диэн бар дуо? Пока суох рейтинг диэн. Рейтинг диэн суох. Суох, оттон рейтинг диэн. Онно атын да куораттан били хагаландытыгар эппитим курдук талыахтарын сөп. Онлайн да холобур процедура медиации кэпсэтиһии ыытыллыан сөп. Оннук түгэннэр эмиэ бааллар. Атын куораттарга рейтингнэр диэн баар буолахтара дии. Атын туох манна ханнык туох дьыала холобур семейный элбэх. Онно трудовой спор элбэх, школьная медиацияҕа элбэх. Ол холобур итиннэ элбэх, ордук элбэх бile обращение бар. Ол иһин оннук хабааннаах холобур уонна бизнес медиацияҕа. Мен холобур научнай хайысхам туох диэн это влияние этноэкология, этнологическая экспертиза, влияние промышленности на экосистему и на традиционную хозяйственную деятельность коренных народов диэн типа промышленная компаниялар кытта олохтоох төрүт омуктар иннэригэр. Онно медиатор РФ диэн журналлаахпыт федеральный, онно былырыын этэ дуу статья научнай таһааттарбытын бу хаха сиригэр хаха сиригэр элбэх ахсааннаах омук олорор. Онно именно чуолаан бу аҕыйах ахсааннаах норуоттарга төрүт омуктарга медиация хайдах быһыылаахтык тарҕаныан сөбүй уонна хайдах бу обычайдаахтары, традициялаахтары бу мөккүөрү быһаарсыыга былыр-былыргаттан кэлбит. Ол онно статья хуруйан киллэрбитим. Оччо учуонай курдук эмиэ үлэлэһэ илдьэр буолаан дии. Оннук. Дьэ, Екатерина махтанабыт. Үрдээх интэриэһинэй бу идэ баар эбит диэххэ. Оттон дьон үксэ билбэтэ буолуо диэхэрэйбин мин. Холобур, медиация диэн. Онон маннык иирсээн түгэнигэр суутунан онон-манан эргийбэккэ, кыра мөккүөр буо диэн, кыра мөккүөр улахан айдааҥҥа кубулуйан сөп буоллаа диэбит да. Суукка тиийэн сөп, ону суукка тиэрдибэккэ эрэ маннык медиатордар өҥөлөрүнэн туһаныахха эмиэ сөп эбит диэн санаа кэллим. Онон Екатерина махтанабыт, кэлэн сырдыппыккар, бэйэҥ идэҕин. Оттон күндү көрөөччүлэргэ этэбит, иирсээни оттон улахаҥҥа тиэрпэккэҕит, кыратына быһаара охсун диэн ыҥырабыт. Онуттан аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.